Ambo tu. Oke, boleh tu. Mangko mintak ampun sayo depan angku jo pangulu, angku sayo nan gadang basa batuah. Adapun pangulu itu umpamo kayu gadang tangah koto, nan murek tangah kumi, pucuak tuang ka langik. Bapucuak badaun rimbun, nan babungo babuah labek, bungo pamainan rajo-rajo, buah makanan urang banyak. Aia tawa sajuak urang ka ganti, silawa jo sidingin. Sakik bakeh mintak ubek, damam dapek mintak tawa, panuah sagalo rindu ati. Lakek pitatah jo pajutih, sagalo adat diisi bajumpak, akan bapek cumpak, papek guntang, bakua buka, talatak katunangan taraju, bagatok managui. Kalatiah putiang dulu, di bawah kalian taji, asa dengan dahulu tigo lembaga nan tajadi. Partamo, garak nagari, kapangan tangan di rami, kaduo, sambah manyambah, sambah dalam Ramadan. Katigo, jo baso dalam namo sirih pinang. Dulu tujuan bana, adat kasusi cupak pakai dalam kito nan basamo. Pihak kapado parintahan nan tak diatok dusun bana nan ka patok panyusun sambah. Arti sambah titah tibokan bakeh Angku Datuak. Tumbuah siko kini namo patuah Angku Datuak juo. Ka lawik riak mampeh, ka pulau babungo matu, ka malawik alah surang kamih, manjancang alah surang putuh. Sabab karajo lah samad. Tando karajo lah samad namonyo. Di karajo Angku Datuak tadi lah mulai dari awal sampai akhir. Nah, tando lah barakhir namonyo kito katam dengan doa. Parakanankan pado Allah panalati. Pado Nabi, kok nan mati kito mintakan arwahnyo masuak sarugo, nan iduik minta doa kasalaman. Dek karajo kalau lah salamat namonyo. Kok ado sinjamo alek Angku Datuak sorang duo-duonyo. Duduak lah maraso panek, tagak lah maraso katua. Duduak nan maorak selo, tagak nan maorak langkah, nak pulang ka tampek masiang-masiang. Siko nak bari suko ilah Angku Datuak sinan, nak pangka jumlah karajo pokok. Sakian sambah Angku Datuak. Iyolah, sampai Angku Datuak. Bilanglah. Iyolah. Nan sapanjang kato Angku Datuak, itulah kato sabananyo, kato nan datang dari Datuak. Nan talayang ka tangah-tangah, tatumpah di muko rapek, didanga alah baiak bunyi, dipandang nan alah elok rupo. Alah taracak di limbago, lah takato dek kato undang, dek adat baitu pulo. Satitiak bapantang ilang, sabarih bapantang lupo. Kok nyo ilang curiang di batu, tulisan di limbago tingga juo. Tapi samantang pun baitu, ampunlah ambo dek pangulu, pangulu banyak nan sati, rang gadang banyak nan batuah, tu aku juo nan kiramat. Sambah takzim manjalani, disusun jari nan sapuluah, lahia kapado Datuak surang, batin di adab kasamonyo. Pihak kapado pasambahan, nan tak diatok ka disusun, nan ka patok ka pasusun, disambah ka Datuak. Artinyo sambah titah tibokan kapado Angku Datuak lah namonyo. Dek gunuang tapetan kabuik, ka sungai jalo bamain, ka padang marantang tali, ka rimbo bakarek kayu. Buek diikek dengan janji, rimbo dialah jo mupangkat, tagah diduduak dengan rapek, limbago basidang dalam adat. Supayo lenggang nak sarayun, supayo rentak nak saragam, tuak jo tanun nak salasai, nak samo naiak ka antokan, sakiro paham jo kandaki. Sakian sambah, Datuak. Iyolah, sampai Angku Datuak. Iyolah. Kabakeh Angku Datuaknyo lah. Entah. Ruponyo sabanyak buah kawan Angku Datuak tadi lah beda-beda rang kini, rang baiak sadang rang elok tangan adat. Nak galang saruih tangan, nak cincin tukur jari merah, sapasang kostum bau, silakan itam lakek nan putiah, luko bawo nan tidak, miskin bawo nan kayo. Pihak kapado panitia nan tak diatok dusun bana, nan ka patok panyusun sambah duo ka Datuak. Artinyo sambah titah tibo kabakeh Angku Datuak namonyo. Dek karano lah manitah pulo kami sajamo alek kabakeh Angku Datuak sinan, pangka jo lah karajo nan pokok. Jikok Angku Datuak namonyo dilayangkan pandang jauah, tukiak ka rapek. Nampaknyo duduak ka baiyo, tagak molah, likan mukaji lah, bana batua Angku Datuak? Bana, Tuak. Jikok di kami namonyo asal kato sorang ka bulati, kato duo dipaiyokan, salah dimiak kato baiyo, jadi samo. Yo lah sampai tu, Tuak. Oke, Tuak. Andam suri kalipah kato-kato baiak samo disanjuang, aliran adat samo dipakai, suri tagantuang dahulu. Lubuak aka gaduang bicaro, aka manonggok ka alemu, paham babisiak ka nan batin, kato talatak di nan bana, adat tapakai di nan rapek. Artinyo, adat tapakai di nan rapek, pihak di diri Angku Datuak, kandak lah nyato babari, pintak lah nyato palakukan. Baa sakarang iko nangko, kano kandak lah bari, pintak lah palakukan. Masuak alah sarato tahu, kalua alah sarato izin. Sahinggo lah izin iko Datuak, insya Allah, ambo balalu, Datuak. Bang, ka Datuak Sumalek. Iyolah. Ka Datuak kembalikan sambah. Betul. Artinyo dikembalikan kapado Datuak namonyo tadi kato dianduak sabanta tarago duduak payuang tagak malah. Iyo. Buek ambo Datuak lah duo payuang tagak lah duo malah. Iyolah. Di sanak sudaro santiang lah bilai kurang lah tukuak. Iyo. Kalaluan santiang bilai kurang tukuak, nan gayuang ka manyambuik kato ka manjawab, di ambo itu buek aku. Iyo. Ka Datuak juo malah. Iyolah. Sambah sujuik pangiriangkan salam ka bawah hadirat nan basamo, sambah taluncur dimaafkan kato tadorong diridakan, sayo mamohon panyambahan, sambahan itu simpanan kato. Kato alur manantang bana langkap jo buatan, sudah di lingkuang jadi limbago, cancang tadadek jadi ukia, kato sapatah jadi matan. Rundiang talipah sayo malangkahkan karano pituah niniak jo mamak kito lah tatinggalan ka lautan adat, adat di sarak, sarak basandi kitab pulo. Pihak kapado pasambahan nan tak diatok ka disusun, nan ka paatok disambah lagi. Mangko dipanggialah datuak jo tuanku nan duo lareh kadudukan, sarato dunsanak jo sudaro urang sumando jo pabisan, baiak nan hadir kasamonyo. Apolah niaik dasar silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek karano mandiang ko lah singkek pintak, lah panjang langkah, lah tadahulu pado kito. Lah putuih pandang ka dunia, lah pulang pandang ka akhirat, kadang sudah aja lah sampai, nan tak dapek dielakkan. Janji lah sudah dahulunyo, sajak di rahim bundo kanduang, apek bulan di kanduang bundo, buruak jo baiak lah tasurek, utang dek kito manapeti. Ka manjadi utang di urang nan tingga, adolah ampek parakaro. Partamo, mamandikan nan suci, sarato sabun jo kasainyo. Kaduo, mangapani dengan kain, sarato minyak jo kumayan. Mandasaulah bunyi cabiak kapan, nan bakocoang jo kain putiah, takanak kabek nan limo, diubun-ubun mabuah sintak. Nan katigo, manyambayangkan sacaro Islam nan mati, fardu kifayah dinamokan. Nan kaampek, maantakan ka tanah nan lambang, ka rumpuik nan layuah, bakain pan sabilang. Sakarek badan ka pintu, payuang mananti di halaman, tatagun mayik di halaman, mamintakan doa salamat, sarato mamintakan doa, mamintakan muluik kasalahan kapado urang nan banyak. Dibawo ka kubua anyo lai, iyo ka pandam pakuburan. Dipantau kayu kiramat, iriang-iriang di tangah padang, dari tanggo turun salamat, urang banyak mangiriang di balakang. Kumbang janti di sawah tangah, diagiah batali panjang, kok nan mati sungguah bakalang tanah, kito nan tingga babaliak pulang. Tibo di pandam pakuburan, tasirah tanah pangabalian, tampak sabuah lubang lahat, tampeknyo mayik babujuran. Babujua mayik, babujua, babujua mayik dalam lahat, bakocoang jo kain putiah, bakalang tanah sakapa, di baliak papan nan sabilah, kubua batimbun anyo lai. Tatagak mejan nan duo, mandarum aia tanah lakin, tujuah langkah kuburan tingga, datang malaikat nan batanyo, iyolah Kirun Manakirun. Kok hariak mamacah banak kuku, kok rantak mamutuih basi, kok tak diamal dengan iman, alamat ka badan sasaruang. Sangketo di dunia kok tak abih, sayang kamanakan kok tak sudah. Baa sakarang iko niko, nak abih sangketo di dunia, nak sampai sayang ka kamanakan, tu malah kito pindahkan gala baliau. Kalau nan maningga, Ridwan bagala Datuak Mano Kali. Kini digantikan dek kamanakan Sahrul bagala Datuak Mano Kali. Kok ka ilia ka kito bao sarakuah dayuang, mudiak ka kito bao sarantak galah. Jikok batamu di labuah nan golong, di Pasa nan rami, iyo nak kito imbaukan gala baliau, Datuak Malano Kaling. Lembak nan daripado itu, bak kato-kato Angku Datuak tadi, karano di ama nan lah pacah, atau mukasuik nan lah sampai, pihak si jamu alek kami, kok duduaknyo nak maurak salo, kok tagak nak maanjua langkah, pulang ka tampek nan biaso, iyo nak balapeh jo ati nan suci, sarato muko nan janiah, iyo baitu Datuak. Baa sakarang iko kini, kok kandak tantu kami bari, pintak nyato kami palakukan. Tapi sabaliak, sabalun kandak kami bari, pintak kami palakukan, takana dek kami silang nan bapangka, aluran karajo nan bapokok. Pihak kapado mandiang ko nan banamo Ridwan, nan bagala Datuak Malano Kaling, banyak bagaul jo samo kito, jo masarakaik kito di Rambatan, walaupun di nagari Padang Bagek. Bak pituah urang, gajah tadorong dek gadiang, harimau talompek dek balang, manusia tadorong dek kato-kato. Kok ado kato-kato baliau nan tadorong, salah kaki nan talangkahkan, salah tangan tajambokan, salah muluik nan takatokan, nan indak manyanangkan di ati kito nan, iyo ndak bari izin ikrar, maaf tu lillah, tu nan pintak kito kami. Sakian sambah Angku Datuak. Iyo lah sampai Angku Datuak. Iyolah. Kabake Angku Datuak juo lah. Ruponyo sapanjang buah Angku Datuak tadi alah talatak nan tinggi, alah takaka nan lawik, indak sabuik nan bukan, tanpa masalah. Itulah sabana kasadonyo. Iyolah. Di mana Angku Datuak tadi, kandak kami dibari pintak dilakukan, ado nan taraso di ati, takilang di mato di Tuan Angku Datuak. Ateh namo si Pangkalan. Iyolah. Datang dari mandiang ko namonyo dek lamo iduik banyak, dek jauah bajalan banyak diliek, dan lamo iduik banyak dirasai. Iyolah. Datang dari baliau namonyo nan banamo Ridwan, Iyo. Bagala Datuak Malano Kaling. Iyolah. Ko salamo iduik managau namonyo, ko ado bakasalahan antaro kito di nagari Rambatan atau sampai ka nagari Padang Bagek. Iyolah. Nak batinggakan rila jo maaf dek kito nan hadir nan batua-batua. Bana tu. Sabalun kandak dibari pintak lakukan, diambiak kato jo baiyo, dibawo dengan kau pakak mananti pulo Datuak sakutiko. Ang jadi gitu. Nan mudo, nan mudo. Mangko Datuak Sapangka. Ambo tu. Sampai ka Datuak je lah. Kita. Layang malayang, sambah datang timpo, timpo salam tibo, timpo jo Angku Datuak jo bicaro. Yo. Arti timpo Angku Datuak bicaro tantang diri Angku Datuak tadi dianduak sapatah kato sarago duduak baiyo tagak bangolah. Yo. Dek kami namonyo. Duduak alah baiyo, tagak alah malah, panjang bakarek, sentiang bulak. Di dunsanak di adapan nan basamo. Yo. Bak pintak pinto silang pangka jumlah karajo nan pokok tadi, tantang diri mandiang ko namonyo, nan banamo Ridwan bagala Datuak Malano Kali. Yo. Baliau tu nano lah bapulang ka rahmatullah. Tembak di kito namonyo tantang dek salamo iduik baliau batampuah jo baliau. Kok tadorong gajah di gadiangnyo. Tadorong gajah di gadiangnyo. Kok batamu balabiah nan kurang namonyo, kok ado kilaf jo kilapat di baliau salamo baliau di kito atau di Rambatan atau kami di Padang Magek. Bana. Ha, dek kami, insya Allah, dek kami namonyo bautang katuak jo mah. Setelah kami bari maaf lahia atau batin. Dek namo dek kami, dek namo si Mualek, kok ado urang baliak baitu namonyo ka silang pangka, yo bari maaf lo kami katuak sakian mah. Iyo lah sampai katuak. Yo. Artinyo sambah jo titah Angku Datuak nan mangilek mangalimantang kok ka langik, mambayang ijau ka bumi, mambayang merah ka rimbo. Sampai ka lawik, ka patani, ka pasia luak nan tigo, aluan saisi medan nangko. Ruponyo ka manjadi buah kabanaran pulo lah dek Angku Datuak namonyo. Kok ado pulo si jamu alek kami bakasalahan kapado silang nan bapangka, nan karajo nan pokok. Iyo nak bari pulo maaf kalilan bana batua-batua Datuak. Ndak jikok di ambo iko kini, dek kaduduak lai baduo tigo, diambiak kato baiyo, dibawo nan pakat, aman nanti juo Datuak. Ba, Datuak. Sapanjang kato Datuak tadi, kok jalo lah baserak, tali lah barentang, insya Allah, kok ado khilaf jo khilafat si jamu alek kami, lahia batin kami bari maaf, maaf Tuak. Iyo, insya Allah. Samo-samo bari maaf, betul, betul. Ya, kalau lah betul-betul, insya Allah, kandak dibari, tindak dilakukan. Bagini namonyo, manolah talatak dak muko sorang-sorang, atau iyo basimpan, Datuak. Ini namonyo kandak lah bari, tindak laku, insya Allah, baru ka mati, baru ka muko. Yo, assalamualaikum, ditutup je. Ya, mantap, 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 mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.